Bore da. Bore da! Chi'n iawn, boys? Ie. O, loedi. Ti scramblo fy yma? Mae'r hyn yn edrych yn really nice, actually. Ie, mae'n hyfryd. Ie. O, mae bach avocado fan hyn fyd. Be ti'n wneud ni hyn o da? Rwy'n i'n meddwl, ni'n gallu mynd i'r gym a ti a ni yn gallu mynd fwyd heno. Be ti'n meddwl? No way! Ni ar y ffordd i eisteddfod yr urdd Maldwyn! A gewch chi ddilyn ni am y diwrnod. Dyma ni, di cyrraedd y steddfod ar y maes. Sgwysio ni mewn fel ole. Yes! Yes, Margaret! Hey, blodyn. A ia. Oh gosh, mae hwn mor swntin. Sorry. Be chi'n neud fan hyn yn chillo, de? Chillo. Safio egni at y sioe dda. O ie. A pa Lloyd neu, cysgu? Classic Lloyd. Be? Lloyd yn y bananas fan hyn. O ie. Mae'n cadw'r egni i'r crowd. Show off, wel. Bach fel hwn fan hyn. Ger fi mynd arno. Ydy barod. Ti'n gwybod sy'n ddim yma? O, pwy? Lloyd. Yw hwnna'n sioc i unrhyw un do Hyw? A bos nhw wedyn. Bob tro. Gan bod Hyw yn gwneud sioia heddi a fori, o'n i'n meddwl yn syniad da bod fi'n mynd arno fel gwrthrych yn mwy na lai. Ie. Ie? A na gyda'r camera mlaen dy fi falle? Bos honest? Ie? Oedd i fyw ar y funud, mae'n joio mas law. Ti gyda hynna, ti gyda hynna. Diolch pawb. Yes! Ges i hwnna! Ges i hwnna'r camera! Da iawn! O'n i ddim hyd yn y chwarae cael. Lloyd, dyma ti rhywbeth... Ie. Sa'i mo ble mae Lloyd, mae di diflannu. Allai PP. Allai BP, tybed pam. Dim lle dim efo'n hyn, yn rhaid? Na. Cofiwch os nathwch chi lico'r fideo yma i danysgrifio i sianel PopT, i hoffi'r fideo ac i wasgu'r glwch bach notification am fwy o fideos. Ond tan fideo nesa, tara!